Madzulo abwino kwa nonse ndipo ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane pompano pa Times Television TTV ndipo muli ndi ine Wanderer Msisia koma poyamba nayi mitu yache. Nthambi ya ngozi zogwa mwadzidzidzi yavomereza kuti idaloleza ndondomeko za makomiti ena kugwiritsa ntchito maalawansi oposera theka la ndalama zimene analandira. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wasayinira mgwirizano wa ndondomeko zokhuza ufulu wa anthu achikulire m'dziko muno. Ndipo bungwe la mwapata komanso mgwirizano wa mabungwe ogwira ntchito za ulimi la Sisaneti agwirizana zogwira ntchito limodzi pofuna kupereka mayankho ku ntchito za ulimi kudzera mu kafukufuku. Tili ndizi ndi zina zambiri, tiyeni tikhalire limodzi. Nthambi ya ngozi zogwa mwadzidzidzi yavomereza kuti idaloleza ndondomeko za makomiti ena kugwiritsa maalawansi oposera theka la ndalama zimene analandira. Mkulu woona za ntchito yothandiza anthu okhuzidwa pa ngozi a Moses Chimphepo wati izi zidachitika chifukwa ntchito zambiri zinkafunikira kuziwisa anthu komanso kuphunzitsa ogwira ntchito za umoyo zokhuza nthenda ya COVID-19. Izi zadziwika pamene nthambiyi inakumana ndi komiti yolondoleza ntchito za boma ku nyumba ya malamulo. Audrey Kapalamula walemba ripoti ili. Achimphepo ati kunali kovuta kuti anthu asayende komanso kuti ogwira ntchito za umoyo asawaphunzitse makamaka amene angagwirire ntchito yawo pothandizira pa nkhani ya matenda a COVID-19. Achimphepo auza komiti kuti makhonsolo komanso unduna wa za umoyo ndomene udagwiritsa ntchito ndalama zochuluka polipirira anthu kamba kuti unduna wa za umoyo umayenera kuphunzitsa ogwira ntchito ochuluka pa nkhani yokhudza matendawa. Kwakuti muone ntchito zimene amayenera kugwira anthu amenewa pa nthawi imeneyoyo zinali zakuti 1 anthu aphunzitsidwe onse ogwira ntchito muzipatala aphunzitsidwe kuti COVID ndi chani ndiponso kuti COVID angayithetse motani ndiponso kuti anthu angawathandize motani akadwala COVID. So COVID ndi nthenda yachilendo m'dziko la Malawi ndi maofficers athu onse amuzipatala timene ati aphunzitse. Mwa ndalama zokwana 6.2 billion kwacha zomwe adapereka ku makomitiwa, ndalama zokwana 5 billion kwacha ndi zimene zagwira ntchito ndipo ndalama zokwana 1.1 billion kwacha ndi zimene zatsala. Achimphepo omwenso akugwirizira udindo wa mkulu wa nthambiyi auza komiti kuti ndalama zimachokera ku ofesi ya msungichuma kupita ku makomitiwa zomwe zidabweretsa mpungwepungwe komanso kusamvana kwa yemwe akuyenera kulondoloza malipoti a pamwezi. Wapampando wa Park Ashadrick na Malomba ati malingana ndi malamulo ngati mdziko mwagwa ngozi zadzidzidzi ndipo mtsogoleri wa dziko walengeza za ngozizi, ndalama zonse zomwe zimabwera zimayenera kukhala pansi pa bungwe la Dodma osati ofisi yona ya zachuma. Pa nkhani ya ndalama zomwe anthu amalandira pa ntchito zosiyanasiyana, ana Malomba ati bungwe la Dodma silidalondoloze komanso kuwunikira bwino mapulani omwe makomitiwa amapereka. Ifeyo ngati Public Accounts Committee tinalodabwa kuona kuti maalawansi amene anthu amalandira akuposa kapena ndalama zimene zinagwiritsidwa ntchito pogula mamaski, pogula mwina masanitizer ndi zoterozo. Nditi madabwa kuti chimene zinakhala bwanji ndiwo amatsimikiza adatulutsa. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wasayinira mgwirizano wa ndondomeko yokhuza ufulu wa anthu achikulire muno mu Africa yotchedwa African Union Protocol to the African Charter on Human and People's Rights on the Rights of Older Persons. Malingana ndi mtolankhani wathu Mande Pondani, Achakwera asayinira ndondomekoyi lolemba lapitali. Zambiri mulipotili. Posayinira ndondomekoyi, President Lazarus Chakwera wakhala mtsogoleri wachitatu muno mu Africa kusayinira ndondomekoyi imene ikusonyeza kudzipereka koteteza komanso kulimbikitsa maufulu a anthu achikulire. Ena mwa maufulu amene ali mndondomekoyi ndi ufulu opeza chilungamo, kutetezeka pamaso pa malamulo, ufulu opanga ziganizo komanso kutetezeka ku nkhanza komanso kusalidwa ku malo a ntchito.
atsogoleri a maiko amu Africa anakambirana za ndondomekoyi pa 31 January chaka cha 2016 ku Addis Ababa mdziko la Ethiopia, ndipo chinatsalira maiko kuisayinira komanso kuivomereza kuti iyambe kugwira ntchito. Ndondomeko ya maufulu a anthu achikulire ikupereka danga lozindikira komanso kuteteza anthu achikulire. Pakali pano bungwe la Malawi Network for Older Persons Organizations manepo kudzera mu wamkulu wake Andrew Kavala ayamikira zimene wachita mtsogoleri wa dziko linoyi, ponena kuti zikusonyezeratu kuti boma la tonse ndilokomera aliyense. Ngati bungwe tazilandira ndithu ndi chisangalalo kuona kuti mtsogoleri wa dziko wakhala pa udindo osapyola miyezi 12 komano wachiona chinthu cha mtengo wapatali kuti asayinire ndondomeko zimenezi zakagwiridwe ntchito kuti zisinthe moyo wa anthu achikulire kuno ku Malawi. Ndondomeko zimenezi the AU protocol anayivomereza atsogoleri a maiko osiyanasiyana kuno ku Africa mu 2016, ndipo kuti ndondomeko zimenezi ziyambe kugwira ntchito yake zikusowa kuti maiko 15 asayinire. Ndikunena pano president athu akhala mtsogoleri wachitatu kuno ku Africa kusayina ndondomeko zimenezi, chinthu chimene chili cha mtengo wapatali kwambiri. Kaundula amasonyeza kuti mdziko la Malawi muli anthu achikulire oposera 1 million. Ndipo bungwe la Mwapata komanso mgwirizano wa mabungwe ogwira ntchito za ulimi la Sisanet agwirizana zogwira ntchito limodzi pofuna kupereka mayankho ku ntchito za ulimi kudzera mu kafukufuku. Magulu awiriwa agwirizana ndi cholinga chofunanso kuthandiza mfundo za chitukuko cha 2061. Mkulu wa bungwe la Mwapata William Chadza wati kugwiritsa ntchito kafukufuku kumathandiza kupanga chiganizo choyenera. Chadza afotokoza. Ubale umene tasayinira ndi bungwe la Sisanet ndofunikira kwambiri chifukwa chokuti utithandizira ife ngati Mwapata Institute kuti zotsatira zakafukufuku wathu zizitha kuperekera umboni ku ntchito zimene a Sisanet komanso ndi mabungwe ena amwese a boma amene amagwira nawo ntchito akhoza kumagwiritsa ntchito pa ntchito zawo zotsatira ndondomeko komanso mapulogalamu osiyanasiyana a boma ku nkhani za ulimi. Ndipo mawu awo mkulu wa bungwe la Sisanet Pamela Kwali wati mgwirizanowu uthandiza kupititsa patsogolo mgwirizano pakati pa mabungwe komanso kusintha ntchito za ulimi m'magawo oyenera. Nga mukudziwa bungwe la Mwapata likupanga kafukufuku wabwino kwambiri osiyanasiyana, ndicho linga chathu ndichonena kuti kuchokera ku kafukufuku amene iwo akupanga ifeyo zimene iwo apeza tizizigwiritsa ntchito pamene tikuyankhulana ndi akuluakulu a boma kuti atengepo mbali poonetsetsa kuti ntchito za ulimi mdziko muno zikuyenda bwino. Ngati njira imodzi yolimbana ndi umbanda, apolisi ku Blantyre akhazikitsa ndondomeko yogwira ntchito limodzi ndi achinyamata. Thomas Kachere ali ndi zambiri mulipoti. Mkulu wa apolisi a Sochi a Bright Sanudi ati izi zithandiza kwambiri kuti achinyamata azikhala nawo mu ntchito yolimbana ndi umbanda. A Sanudi ati achinyamata zina akugwiritsidwa mzosayenera, koma tikati tipite mu zintchito zina monga ku misonkhano ya chipani achinyamata akugwiritsidwa ntchito, kuma demonstration achinyamata akugwiritsidwa ntchito, kunchitidwa achabingati kupha kutengera malamulo m'manja achinyamata ndi amene akugwiritsidwa ntchito. Ndife tachiona kuti chinthu chinchofunikira kuti chichitidwe imvovu kwa achinyamata akhalemo kuti zinazo asamakugwiritsidwa ntchito koma zigwiritsidwa ntchito malo oyenerera. Mkulu wa bungwe la Young Minds Vision Trace Kanyongolo ati ndondomekoyi ithandiza kwambiri kulimbikitsa bata ndi mtendere. Ifeyo ngati achinyamata ndife anthu okondwa kwambiri, ndife anthu okondwa chifukwa chakuti ndi nthawi imene achinyamata akuyenera kuti ayambe kugwiritsidwa ntchito mu ntchito zoyenerera zotukula dziko lawo. Takhala tikuona mbuyo mwa achinyamata akugwiritsidwa ntchito mu ntchito zolakwika kwambiri, koma kubwera apolisi kumanga ubale wathu limodzi ndi apolisi kuti tikonzenso dziko lathu liyende chitsogolo ndi chinthu chapamwamba kwambiri. Mukulankhula kwake mmodzi mwa achinyamata Grace Makina wati ndi okondwa kamba kuti azitha kumasuka ndi kumakanena ku polisi akakumana ndi nkhanza zosiyanasiyana. Ine ndayilandira bwino kwambiri ngalitsikana makamaka ku moyo wangeri
zikusintha moyo wanga kwambiri fanyonezo kuti atsikana amasiku panopa kwambiri amakhala kupanga zinthu zosokonekera fanyola kuswa zochita ndiye mungangati ine sikana ndayilandira kwambiri fanyonezo kuti ikumandipangisa kuti zolapikazo samapangena kuti zikhala kunoku ndizopanga zinthu zonse. pali chiyembekezo kuti kukhazikitsidwa kwa ndondomekoyi kubweretsa umodzi polimbana ndi umbanda. pamene pangotsala miyezi yosaposa 3 kuti zipani za ndale zimalize kulembesanso zipani zawo kutsatira lamulo latsopano loyendesera ntchito za chipani, palibe chipani chimene chamaliza ntchitoyi. mkulu wolembesa zipani achikumbuso Namelo anapereka mpaka pa 30 Juni chaka chino ngati nthawi yochitiranso izi, kupandapo zipani zimene zilephere azichotsa pa mndandanda wa zipani mdziko muno. Feston Malekezo ali ndi nkhani yonse. Anamelo anati anachitira dala kupereka nthawi yayitali kuti zipani zikhale zokonzekera kulembesa zipani zawo kutsatira kukhazikitsidwa kwa lamulo loyendetsera ntchito za zipani mdziko muno. Iwo anati anapereka miyezi yokwana 6 kuti zipani za ndale zikhale zitalembesa zipani zawo. Anamelo anati ngakhale iwo sokhulira kwenikweni zipani za ndale zaonesa chidwi chofuna kulembesa zipani zawo, komabe anatsindika kuti zipani zimene zilephere kulembesa zipani zawo za ndale pofika pa 30 Juni chaka chino zichotsedwa mukaundula wa zipani mdziko muno. Malinga ndi lamulo latsopano loyendesera zipani mdziko muno, zipani za ndale zikuyenera kuulula kumene zimatenga ndalama zawo, kupereka tsatanetsatane wa mmene chuma chawo chikuyendera pa chaka, komanso kuti zipereke masiginecha a anthu 100 mboma lililonse mdziko muno. Poyankhulapo mlembi ku chipani cha UDF Akanti Padambo ati ntchito yotolera masiginecha ndi imene yakhala yovutirapo, komabe anati kufikira pano akwanirisa kupeza masiginecha ochokera maboma onse ku chigawo chakumpoto, chigawo chapakati ndipo asalanda ochepa ku chigawo chakummwera. Naye mneneri ku chipani cha UTM a Frank Mwenefumbo ati nawonso asala ndi ntchito zochepa chabe kuti amalizise ndondomeko yonse yolembesanso chipani chawo. Mbuyomu akatswiri pa nkhani za ndale anati ndondomeko yolembesanso zipani za ndale mdziko muno izathandizira kupitisa patsogolo kagwiridwe ka ntchito ka zipani mdziko muno. Dziko la Malawi lili ndi zipani za ndale zopyola 60. mukuonera nkhani mwatsatanetsatane pano pa Times Television TTV komanso Times 360 Malawi Facebook page. zambiri zikatha izi. Bliss Body Lotion is well refined to give your skin full hydration, leaving you feeling fresh throughout the day. Bliss Body Lotion is a top-range body lotion which contains natural extracts and is found in 3 flavors at a very reasonable price. Bliss Lotion Aloe Vera, Bliss Lotion Instant Hydration, Bliss Lotion for men. Get yourself Bliss Body Lotion today in all leading stores across the country. Tsiku ndi tsiku moyo umatipasa mwayi opanga chisankho choyenera. Chisankho chokhala ndi thupi losalala bwino, kupanga zinthu motakasuka, takulandiraniso pamene tikupitiriza ndi nkhani zathu mwatsatanetsatane pompano pa Times Television TTV. Bungwe la Malawi Human Rights Commission lakhazikitsa ndondomeko yothandizira kuthesa nkhanza pakati pa amayi ndi abambo m'malo a ntchito. Izi zadziwika kutsatira kuchuluka kwa nkhani za nkhanza zosiyanasiyana m'malowa. Jameson Chauluka ali ndi zambiri mulipotili.
lamulo lothetsa nkhanza kwa amayi la Gender Equality Act linati bungwe la Malawi Human Rights Commission likhale patsogolo polimbana ndi nkhanza pakati pa amayi ndi abambo m'malo a ntchito. Malo ambiri a ntchito mdziko muno alibe ndondomeko zapadera zokhazikika zolimbanirana ndi nkhanza pakati pa amayi ndi abambo, komabe ndondomeko za bungwe la Malawi Human Rights Commission izi zitha kugwiritsidwa ntchito ku kampani zoyima pa zokha ngakhale zaboma. Mwazina ndondomekozi zikufotokoza mwachimvekere nkhanza pakati pa amayi ndi abambo m'malo a ntchito. Lamuloli likufotokozanso mmene munthu ochitiridwa nkhanza angaululire nkhanzazi komanso ngati angafune kupita ku bwalo la milandu. Bungwe la Malawi Human Rights Commission posachedwapa lidafufuza nkhanza za pakati pa amayi ndi abambo ku bungwe lolutsa mawu la boma la Malawi Broadcasting Corporation. Nalo bwalo lalikulu la milandu latulutsa chigamulo pa nkhaninso ya nkhanza zofana nazo ku kampani ya Motor Angel. Ndipo boma lati lisamutsa anthu onse amene adamanga nyumba m'malo amene mukuyenera kuchitika ntchito zachitukuko. Nduna ya zamalo Akezi Msukwa ndiyo yanena izi lachiwiri litayendera ntchito yomanga nyumba za polisi m'boma la Mangochi. Yohanes Simon walemba lipotili limene wawerenga ndi Elvis Hoahoa. Amsukwa ati ndizokhumudwitsa kuti pala anthu ena amene akumanga nyumba zawo m'malo amene boma lidasunga kuti dzamange zinthu monga sukulu, zipatala komanso misewu. Iwo ati zikuchititsa kuti boma lidzilephera kugwira ntchito zake zachitukuko popeza anthuwa kumakakamira kukhala m'malowa. Koma ndunayi ati tsopano boma liyamba ntchito yothamangitsa anthu onse amene akukhala m'malo otere popanda chilolezo. Kuonjezerapo ndunayi ati boma likufuna kuti liteteze malo ake pofuna kuonetsetsa kuti ntchito zachitukuko zidzatheke mtsogolo muno. Posachedwapa pakhala pali mikangano yambiri yokhudza malo, ina mwa iyo yakhala ikulepheretsa boma kuchita ntchito zachitukuko. Pamene asilamu mdziko muno ayamba kusala kudya, mabungwe a Muslim Association of Malawi ndi Kadria Muslim Association of Malawi apempha otsatira chipembezochi kuti apemphere kuti muliri wa COVID-19 uthe. Ichi ndi chaka chachiwiri kuti asilamu akhale mu nyengo ya Ramadan kuli muliriwo. Patience Lunda ali ndi zambiri mulipotili. Mneneri wa bungwe la Muslim Association of Malawi, Sheikh Dina Chabulika, anati aliyense wakhuzidwa ndi muliri wa COVID-19 omwenso wapha anthu ochuluka. Chaka chatha zinachitika pano zachitikanso kuti mwezi umene walowa mu nyengo imene yovuta kwambiri, nyengo ya corona. Tikupempha asilamu onse kuti mapempherera matenda amenewa asafalikire. Mawu ake oyankhulira bungwe la Kadria Muslim Association of Malawi, a Sheikh Jafar Kawinga alimbikitsa asilamu kuti akhale ndi cholinga pamene akusala mwezi wa Ramadan. Akawinga awonjezera kuti dziko la Malawi likukumana ndi mavuto osiyanasiyana, ndipo anati asilamu apemphe Mulungu kuti alowererepo kuti dzikoli lipitirire kukhala labata komanso mtendere. Ndi mwezi umene uli wolemekezeka, mwezi woyera kwambiri. Mwezi umenewu ndi mwezi umene silamu wina aliyense amayeneka kuziwandikisa kwa Mulungu panga mapemphero komanso popempha chikhululuko. Mabungwe awiriwa apempha asilamu kuti azitsatira ndondomeko zakapewedwe ka muliri wa COVID-19 pa nthawi yomwe iwo apita kukapemphera. Mwezi wa Ramadan asilamu amayenera kusala zakudya, zakumwa mwazina. Kusala kwa zakudya mwezi wa Ramadan. Richard Aban wati ichi ndi chifukwa chake bungweli linaganiza zothokoza ntchito zotamandika mene bungwe la Medical Aid Society of Malawi Mazimo lakhala likugwira popereka chithandizo wogwira ntchito ku bungweli. Matthews Kasanda afotokoza. Abani anena izi mu mzinda wa Lilongwe lachitatu pomwe bungweli limapereka masatifiketi oonetsa kuthokoza kwa ogwira ntchito ku Mazimo anayi kamba kothandiza bwino anthu ogwira ntchito ku bungwe la USAID Malawi. Abani anati nthawi zambiri anthu amakonda kudandaula zinthu zikamapanda kuyenda bwino koma osayamikira pomwe zinthu zili bwino. Apa iwo anafotokozanso kuti ichi nchifukwa chake bungwe lawo linaganiza zothokoza bungwe la Mazimo pa ntchito yotamandika yomwe yakhala ikugwira ngakhale mu nyengo ya zovuta. Iwo ati mchaka chomwe changothachi anthu ena ogwira ntchito ku bungweli akhala akulandira thandizo losiyanasiyana kuchokera ku Mazimo. Mkulu wa bungwe la Mazimo mchigawo chapakati Albert Mungomo anati
zomwe bungwe la USAID lachita zawapatsa chilimbikitso. zitilimbikitsa zedi chifukwa ngati tsiona anthu akubwera poyera mu nyengo yovuta ngati iyi nkumapereka masatifiketi amenewa kuti inu mukuchita bwino, inu mukutithandiza, ndezitilimbikitsa kuti kodi zimene tikuchitazi chifukwa ife sitingati kugulitsa ma units kuti anthu matha kuona, koma tikugulitsa service mwina sungathe kuiona ndi maso pokapoka mwina utalandira chithandizocho. So zitilimbikitsa kuti tatiyeni tipite chitsogolo nkuunikanso kuchita sitoko kuti mpati pamene sitimachita bwino pamene patikonze kuti mawa ndi nkuja tilandirenso ma recognition ambiri kuposa pamenepo. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la mazimu mchigawo chapakati komanso kumpoto Ani Chiphwanya nawonso analandira nawo mphotoyi. Akhala ngati atisuntha pamlingo pamene atinali tipita chitsogolo kuti aliyense membala wotifikira amve kukoma kuti ndalama zija ndimapereka zikundibwezera zokoma zanga. Bungwe la mazimu ndi limodzi mwa mabungwe omwe amapereka thandizo la zaumoyo mdziko muno. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisadasiyane nayinso mitu yake. Nthambi ya ngozi zogwa mwadzidzidzi yavomereza kuti idaloleza ndondomeko za makomiti ena kugwiritsa maalawansi oposera theka la ndalama zimene analandira. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wasayinira mgwirizano wa ndondomeko yokhuza ufulu wa anthu achikulire mu Africa muno. Ndipo bungwe la mwapata komanso mgwirizano wa mabungwe ogwira ntchito za ulimi la Sisanet agwirizana zogwira ntchito limodzi pofuna kupereka mayankho ku ntchito za ulimi kudzera mu kafukufuku. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa makina a intaneti pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, komanso pa Twitter @Times 360 Malawi. Chonde sambani m'manja pafupipafupi, khalani motalikana ndi anzanu, komanso valani mamaski nthawi zonse kuti muziteteze ku COVID-19. Munali ndi ine Wonder Msisya, ndikufunirani madzulo opambana. Pitirirani kuonera mapulogalamu otsatira pano pa Times Television TTV. Goodbye. Kuwina double. Ikani ndalama yoyambira 50,000 kwacha ku fixed deposit account ya Finca kwa miyezi yosachepera itatu ndi kupeza mwayi wowina ndalama. Uku mukulandira chiwongola dzanja chochuluka. Mutha kulandiriratu chiwongola dzanja pa nthawi yomwe mukuyika ndalama, komanso mukayika ndalama yambiri mwayi wanu udzakula mu mpikisano wa double womwe mphoto yayikulu ndi 500,000 kwacha. Pali mphoto zina monga 250,000 kwacha, 200,000 kwacha ndi 150,000 kwacha kwa anthu atatu mwezi uliwonse. Mpikisanowu ulipo mpaka pa 31 May 2021. Malamulo a mpikisano adzatsatidwa. Finca, building tomorrow together. To be honest, my community is my playground for where I pick up my creativity. After all, it's our story. For the best of your original dramas, telenovelas, and sports, get your GoCoder, GoTenna, and a month of GoTV Max for as low as 19,999 kwacha. Download my GoTV app to easily manage your account on the go. GoTV. Love it. Maploti are 20 by 30, komanso 45 by 45 are Build Private Limited. Omwe akupezeka kubwemba atsikiratu mtengo ndi 20%.